Jadi ceurita uroe nyoe lôn troh surat tagihan dari Sekretaris Daerah Aceh Utara. Menyangkut pinjaman. Jadi bunoe lôn jak lah kantor bupati nah, beubereh. Nah, pinjaman dari thon 2004 keudeh. Nah, nyang pinjaman nèk lôn, pak nèk lôn. Jadi gobnyan ka meuninggai. Lôn jak lah seulaku lôn na itikad baik, lôn sapeue beureh nyan. Ban jak keunan lôn peugah seulaku lôn nyang lôn tuku. Meunurot huköm, apabila peuminjam ka meuninggai, maka hana geubebankan ateueh ahli waréh lagèe nyang lôn tuku. Jijaweueb lé awaknyan bunoe lé Pak Faisal nyoe, Pak Faisal dalam bidang perekonomian dan SDA. Peugah gobnyan berdasarkan hasil musyawarah rapat ureueng nyan, hana sé, han jeuet. Nyan kan jeuet pertimbangan, sedangkan meunurot huköm undang-undang di Indonesia ka lunas nyan. Na jaminan asuransi, peugah awaknyan berdasarkan musyawarah awaknyan dengan seperti pimpinan ni, ABB bidang perekonomian dan SDA. Ka madang meunan, ka keuh leumah meunan ka keuh. Dan padit droe ureueng ka lheueh gak pelunasan. Hai pinjaman dari thon 2004 ka 2025. Laku ikém sidroe 2025. Ban trép ka pinjaman jih. Sehingga unoe meudeh ka keuh peugah han jeuet meudeh, han jeuet. Payah bayeue teutap. Bayeue lagèe dana nyang tacok awai. Ha, lôn peugah lôn keu lagèe bayan. Ka keuh lôn peugah dudoe. Lôn tes telepon wakil DPR Aceh Utara. Dan nam pribadi droe anggota DPR inan. Inan ka hi panik awaknyan. Nyan hi panik, i telepon, ban lôn telepon geupeugah. Nyan teutap hana wajéb bayeue lé. Jadi nyang perlu kita pertanyakan, peu kheueh jaminan kepastian hukum keu masyarakat nyoe hana berlaku? Lagèe nyang ka ipeugah, hukum tertinggi di Indonesia adalah undang-undang. Ya, sedangkan hasil hukum nyang ipeugah awaknyan berdasarkan musyawarah bubé droe tanpa ilibatkan peraturan jelas, yaitu Kitab Undang-Undang Hukum Perdata nyang na di Indonesia. Ha, na di nyan berarti hana guna Teungku Dakir tajak kuliah S1 hukum, S2 hukum. Nyoe hana relasi nyang kuat, ureueng meuturi nyang kuat nyan. Apa dah ci pi rugoe tajak kuliah. Teupatéh lôn nyoe beu-o meungon ureueng-ureueng rayeuk, laju relasi hana kuat. Bèk neujak kuliah keudeh, hana guna. Nyang paleng guna berarti nyoe tanyoe beuna adak na ileumèe teuh, nyoe hana relasi, nyoe hana peue ikheun, power droe teuh. Nyan berarti tanyoe hana guna ileumèe nyang tameurunoe bak kuliah. Nyan paleng penting. Seperti Bapak Rocky Gerung bilang. Ya, ka bukti jih bunoe. Ada tapeugah nyan sesuai hukum nyan hana wajéb bayeue lé, ka meuninggai geuh. Lôn peugah han geupatéh. Sehingga bunoe lheueh geutelepon lé wakil. Lôn telepon wakil bupati, wakil bupati, wakil DPRK. Laku nam meuturi ngon gobnyan dan padit droe anggota. Geutelepon geupeumuphom gobnyan. Ka di mi peugah di duek lom musyawarah lom. Musyawarah lom kan. Nanti jok lom surat laén dikirém bak lôn nyoe, yue aju, tengok pula laén jaminan di nan. Ban ceurita jih. Ha, nanti jih tapeugah nyoe kepastian hukum nyoe. Bedaan tapeugah keu masyarakat rendah, keu ureueng nyang na relasi tinggi dan na power tinggi mantong. Mantong tumpul hukum, apalagi masyarakat rendah. Dan ka padit droe ureueng ka leupah ka bayeue nyan, péng nyan, péng dari 2004 nyan. Keu meunan ceurita jih.